Nitekana umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya kudukurikirana muherereye irya no mu makungu ya kure. Mwe mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'abanyamerika bari hirya no hino ku mugabane w'abanyaburaya, ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane wa Afurika mu bihugu nka Zambia, Afurika y'Epfo, muri Kenya, muri Uganda, abari ngaho mu bihugu vy'ibibanyi, mu buseruko muri Tanzania, mu burengero muri Kongo no mu buraruko mu Rwanda, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa, fyonda sabone. Hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko azindutse avugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, reka tuyatangurire mu gisata c'umutekano. Imbonerakure yo muri komine Mugina, umutumba Muyange, ngaho ni mu ntara ya Cibitoke, yaraye isinzikarije ubuzima w'umukenyezi, aho yamukubise agashaya. Kuri ubu ngubu akaba adashobora no kwiyambika impuzu. Iyo mbonerakure izwi ku mazina ya Vangelike ngo yagisibije ngaha kuri uyu mutumba wa Muyange, aho rero ihura n'umuntu mw'ijoro igakubita ntirabe ko ari umugabo canke umugore. Abo Vangelike akaba ari imbonerakure y'umukobwa bavuga ko yagisibije ku mahane akomeye cane, ariko rero yakubise ngo uyu mugore imukubita nta n'agahuzu yambaye, ngo none yaravyimbye no kwiyambika agahuzu ntibishoboka. Abiwe bakaba basaba ko iyo mbonerakure ubutegetsi bwoyifata bukayihana bukayishengeza imbere y'amategeko, hama uyu mugore yasinzikarijwe ubuzima nawe akajanwa kuvuzwa. Tuvuye ngaho mu Cibitoke imugina, reka tuje mu ntara ya Rumonge, naho akagwi k'abasuma kagisibije ngo kariko karakora amabi. Izo nkozi z'ikibi zikaba zibandanya kwiba buri umwe wese, haba amazu, inyubakwa zirabomora nijoro ugasanga ata kintu na kimwe bagusigiye mu nzu. Aho rero ngo ako kagwi k'abasuma kandi gategera n'abantu baba bariko barataha nijoro, bakabambura utwabo twose bakatujana. Uwugize ngo aravuga bagakubita, abandi bagasiga ari intere bahakwa kubagandagura. Abanyagihugu bakaba basaba ubutegetsi muri iyi ntara ya Rumonge gukurikirana utwo tugwi tw'abasuma. Utugwi tw'abasuma turi cane cane ngaho mu komine ya Rumonge y'intara ya Rumonge. Tuvuye muri ico gisata c'umutekano, reka tuje mu gisata ca politike ngaha mu gihugu c'Uburundi, ku mugwa mukuru wa politike i Gitega, hariko haratogwa ivyandiko. Hafi na Ntare Rushatsi harasubiye gutogwa ivyete. Ivyo vyandiko bitagira umukono biriko kwiragizwa irya nino mu gisagara ca Gitega, vyarazindutse bitogwa ku munsi wo w'Imana no ku munsi wa mbere, umunsi w'intahe yo kwikukira kw'igenekerezo rya mbere mu Kakaro umwaka w'2024. Ivyo vyandiko no kw'iri genekerezo rya kabiri mu Kakaro vyasubiye gutogwa. Ivyo vyandiko biriko birakwiragizwa irya nino ngaha muri iyi ntara, umugwa mukuru wa politike i Gitega. Bikaba bivugwa ko rero handitsemwo amajambo ateye ubwoba. Umukuru w'igihugu niwe wa mbere ariko ariyamirizwa, bamubwira ko agomba kuhava akagenda agakinjura, hama abanyagihugu bakabona amahoro. Handitsemwo inzara, izuba
isura inzara, inyota yagisibije, ngo kuva woja ku butegetsi inzara n'inyota nivyo vyuzuye ngaha mu gihugu c'Uburundi, isukari ya sosumo yarabuze, ibinyobwa vya Bralirwa nta na kimwe, ikiyeri ntikigishobora kuronkwa, ivyo kurya indya zarahuze, zarazimvye nta na kimwe, ibitoro vyarabuze, ivyo vyose ngo urakwiye kuhava, abafata ubutegetsi bashoboye gutegeka akaba aribo bategeka. Ayo ni amwe mu majambo yanditse muri ivyo vyandiko biriko biragenda bitorwa ngaho ku mugwa mukuru wa politike. Ivyo vyandiko rero vyasubiye gutorwa hafi na Ntare Rushatsi, bakavuga ko hariko haribazwa abantu bariko bagenda bakwiragiza ivyo vyandiko vyiyamiriza umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Ni mu gihe benshi baravuga ko Varisito Ndayishimiye atazi gutegeka, baravuga ngo barabuze umukuru wabo Nkurunziza ngo niwe yarazi gutwara, ngo naho Varisito Ndayishimiye gutegeka igihugu vyaramunaniye, arafata abasuma akabaharira, akavuga ko yabababariye ngo ntazobahana, ntabashengeze n'imbere y'amategeko. Ivyo vyose ngo biraboneka ko ubu nta bubasha afise, amategeko ntayakurikiza, ububasha ahabwa n'amategeko n'ibwirizwa shingiro ntago abukoresha, ngo biboneka ko hari abantu bamusumvya inguvu, ngo narirya abo bategekana siwe yabashizeko, siwe yabagenye, uwabagenye muri ivyo bibanza ni umuhisi Petero Nkurunziza, ngo kandi abo yaciye agena muri ivyo bibanza bari inshuti z'akadasohoka, bari inshuti za Somambike, bari ababanyi, ngo mu gihe Varisito Ndayishimiye mu bo bategekana ata muntu wiwe n'umwe arimwo, ngo cabikoze ngo uwutwara igisirikari General Prime Niyongabo niwe apfa kugerageza kuba umubanyi wa Varisito Ndayishimiye, ngo naho abandi bagiye bagenwa muri ivyo bibanza ngo nabo ikibanza c'umukuru w'igihugu barakirondera. Colonel Reveriyano Ndikuriyo atwara umugambwe wa CNDD FDD ngo n'umwe mu barondera ico kibanza co kuba umukuru w'igihugu. Ico kibanza co kuba umukuru w'igihugu rero kiriko kirondegwa na benshi, ngo na Ndayishimiye arabibona ko hari benshi barondera ico kibanza co kumusubirira bakamusimbura. Haragiye havugwa ko hitegurwa guhirika no gutembagaza ubutegetsi. Ivyo vyose bikerekana ko Varisito Ndayishimiye afise ubwoba bukomakomeye cane, akaba arizo mvo zaje ziratuma avuga ko aharira abo bose bipfuza kumutembagaza, aba bose bipfuza guhirika ubutegetsi, akabereka ikigongwe kugira ngo nawe arabe ko batazomutembagaza, ngo kuko baravuze ko bagomba kumureka agasigara ategeka wenyine, ivyo abategetse gukora ntibace babishira mu ngiro. Kimenyamenya n'ababujije igitoro kuza, mu kubuza ico gitoro kuza ivyo vyose vyaribonekeje bivanye n'abo bategetsi batandukanye bari ngaha mu gihugu c'Uburundi, bari mu bibanza bikomakomeye cane vya politiki, harimwo umushikiranganji wa mbere General Gervas Ndirakobuca, batazira ndakugarika, n'umwe mu babujije igitoro kwinjira ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ivyo vyose Ndayishimiye ngo yarabiraba akabona ko arabo amashetani arimo arakoreramwo, niko we yivugira ngo nabo shetani iriko irakoreramwo, ariko ngo biboneka ko ari ukubesha, na twenga ababaye, arashavuye nk'uko vyaciye biboneka ku ya mbere mu Kakaro, aho yari mu
birori vyo kwizihiza intahe yo kwikukira, yaraboneka nk'umuntu ashavuye, umuntu atishimye na gatoyi. Fyonda subscribe nk'uko niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa.